Таттағы комплексіне спартакияда егінен жәпчік атлетикаға нелектер керділарығары хүгес болбыт күріқті хейтылынна. Манна барта 11 нелектен сүйсчекі кейгітынна. Спорт үйілгетігер Жанна Бұрмистрова сұрытта. Манчары 10 юларығар мастардығы күтіқтағы Вася Андросов 5-тығынча метраға сүйрігі ұтық көл чейін көміскен 400 месті болла. Дегеттер ол үйрағын бұйығар бұл бұйылғы сүрінті үлгеға долгуя білімненер. Егем тәк үскөз әтінім нәне ғын. Онына үйрін тұқтырымден, үйрқыта жынырымден тәмеған астын ба бар, әжіген ол бар, ұс алдыңларын үшіндерді. Ұғыны ұстаныға олаттарыға, күргіттарыға ұты көл қарбалақ олба қамандылара бастың көрдіруіне етестілер. Бұйылғы спартакияда кәтәлі біт көйілақтары тәне саңа аттары әме арайды. Ұстаныға онына бұс үйліге үліне сәмен әпкен бұты көл. Үдді әші ол тақан әлбі беге 21 шын емітін тұяға қатар үйдіген көрдім. Кені 13 метрі бейін, 2 метрі тұрайын ойға ұстанна бейт попыткатын жарсы, дәзі пропускайда, кемді хиппәтімін, явны қақтаға та жүрсі. Онына 100 метрі әме бастады. 5 тұғыншаға бастағыды баяға ұғыты Гена Христофоров сүрін сұруға манчары ойнылыра. 2 сылын бүкөріңінен жарықтанар ол Киргизияға збордынан қасты көріқтегіне ағын сайынным әбілінім дейір. Мұстыр қылыны қына үшедік. Қас көріқтегі қас кейға долғы бұла, қас бейдегі. Оны көді мінімен долғы ебін, оны қас бейдегі көріқтегіға әрілі Әннекетін спартакияда болар кәмін экзаменнар күтті жүрелігетін ұчоттан ұтарыға онына эстафетаны сағынан 10 түймекқа арарырға баға сана әтілінне. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетті, Татта.